E punto aki tin di haber ku trese nos hóbennan bèk kas. Nos sa ku eifonan nos tin hopi profeshonal ku no ta bin bèk kas pa X motibu. Un di motibunan por ta ta infrastruktura, un di motibunan ta por ta e salarionan ku ta paga aki na Aruba, e otro motibu por ta e perspektivanan ku nan tin pa futuro, pasobra no ta solamente trese nan na Aruba, anto kla. Pero e hóbennan aki tambe ke sa kiko tin pa nan den futuro. Ora ku nan bin kinanan, tin ku ta bin por ta nan so, pero tin ku ta bin ku famia, nan kier hogar, nan kier un tereno pa nan konstruí kas òf nan kier un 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 posibilidat ku nan por kumpra un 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 kas akinan. Ke men ta algo ku gobièrnu mester pone atenshon na dje. E bon ta ku mi mester menshoná ku den e memoria van toelichting atrobe mará na e presupuesto 2026 ta pará ku gobièrnu, gabinete avp Futuro ta bai buska un sistema kaminda ku e por trese nos hóbennan bèk kas. Nos a reuní ku algun studiante na Haagse Hogeschool, ta studiantenan ku a bin for di diferente siudat, anto nan tambe a duna di konosé sa ku nos nos ta profeshonal, nos ke bai kas bèk, pero loke mi a menshoná einan, salario, trabou, perspektiva pa futuro, esei ta un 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 punto ku nan tin un un vraagteken, un un pregunta masha grandi na dje. Anto ta keda na Gabinete avp Futuro awor aki ke el a menshoná den memoria for toelichting pa hasi un trabou di esei pa as soon as possible nos por kuminsá trèk nos hóbennan pa bin akinan pa nan tambe por aportá na e sistema di penshun. Pasobra al final nos tin ku papia di embehesimentu, nos ta touch e e penshun tambe. Un otro punto positivo mará na trese nos hóbennan bèk ta ku mi ta tin kontakto ku Mi ta tin of mi tin ainda kontakto ku señor White, un miembro di Tweede Kamer aya na Hulanda, kende a entregá un moshon kaminda e ta bisa ku gobièrnu di Hulanda pa konsultá ku e paisnan den Karibe pa wak si por yega na un rekorte di e debe ku e studiantenan tin, foral e debe di duo. Anto pero e ta mar'é na un estadia nos bisa minimal ariba e pais ku bo ta bai. Osea, si nos ta papia di un di nos hendenan, si nan ta bin Aruba, anto e no ta bisa eksaktamente no, pero mi ta duna komo ehèmpel, ku bo ta bisa si bo ta bin Aruba anto bo ta keda sinku aña Aruba pa traha akinan na Aruba, anto e ora bo ta haya un rekorte di ekis persentahe for di e debe ku bo tin na duo. Men esei ta un punto tambe positivo, kaminda nos ta mira ku e ta biba tambe den den nos serka nos miembronan di Tweede Kamer. Pasobra e señor White aki ta pidi gobièrnu di Hulanda pa promé ku un di mart 2026 pa informá Tweede Kamer bèk kiko ta e kiko ta e logronan, kiko ta kiko ta e e posibilidatnan.